Mamy dzisiaj kolejnego proroka o trudnym imieniu. Turime šiandien eilinį pranašą, kuris turi sudėtingą vardą. Dzisiaj to jest Zachariasz. Šiandien tai yra Zacharijas. O tyle łatwiejsze imię, że też pamiętamy jest Ewangelia. Taip, lengviau prisiminta vardą, nes prisimenam jį iš Evangelijos. Ojciec Jana Chrzciciela. Jono Krikštytojo tėvas. Tu oczywiście to jest inny Zachariasz. Aišku, čia yra kitas Zacharijas, Ale znowu jesteśmy w tym temacie odbudowy świątyni. bet vėlgi esame toj temoj šventyklos atstatymas. Dlaczego to było dla Żydów tak ważne? Kodėl žydam tai buvo labai svarbu? Odbudowanie świątyni w Jerozolimie. Atstatyti šventyklą Jeruzalėje. Poza tym, że był to znak ich takiej tożsamości narodowej, Tai buvo jų tapatybės ženklas, tautos tapatybės ženklas. to był też taki znak ich siły jako narodu. Taip pat tai buvo ženklas jų stiprios tautos. To kiedy Salomon zbudował tę świątynię, Tai kada Saliamonas pastatė tą šventyklą, to w momencie, kiedy się modlono, tai tam momente, kuomet buvo meldžiamasi, chwała Boża w widoczny sposób Dievo šlovė matomu būdu przyszła do świątyni. atėjo į šventyklą. I dla wszystkich to był jasny znak, Ir visiems tai buvo aiškus ženklas, że Bóg naprawdę wybrał to miejsce jako swoje kad mieszkanie. Dievas pasirinko tikrai tą vietą kaip po savo namus. Jest różnica wiedzieć, że Bóg jest tu obecny, Yra skirtumas žinoti, kad Dievas yra čia esantis, albo wiedzieć, że Go nie ma. arba jo nėra. Są jednak takie dramatyczne opisy, Tačiau yra tokie dramatiški aprašymai, kiedy jeszcze przed zburzeniem Jerozolimy kuomet dar nugriaunant Jeruzalę i tym samym przed zburzeniem świątyni, ir tuo pačiu nugriaunant šventyklą, chwała Boża odchodzi ze świątyni. Dievo šlovė pasišalina iš šventyklos. Bóg opuszcza Jerozolimę. Dievas apleidžia Jeruzalę. To jest jeden z najgorszych momentów. Tai yra vienas iš blogiausių momentų. Więc kiedy Izraelici odbudowują świątynię, Taigi, kuomet izraelitai atstato šventyklą, to się zastanawiają, czy Bóg tu wróci. tai sustoja masto, ar Dievas čia grįž. Czy po tym całym złu, które popełniliśmy, Ar po viso to blogio, kurį padarėme, Bóg będzie chciał być z nami. Dievas norės būti su mumis. I pamiętacie, wczoraj Ir atsimenate, kad vakar Bóg mówił wyraźnie, Dievas kalbėjo aiškiai. tak, ja jestem z wami. Taip, aš esu su jumis. Przyszła chwała tej świątyni Atėjo šito šventovės šlovė, będzie większa niż kiedyś, būsima to šventovės šlovė bus didesnė negu kada nors, bo ja tu zamieszkam. nes aš čia apsigyvensiu. I dzisiaj mamy kolejny moment, Ir šiandien turime eilinį momentą, kiedy pojawia się jakiś człowiek z takim sznurem do mierzenia odległości. kada atsiranda žmogus su tokia virve, kuria matuojamas atstumas. Moglibyśmy powiedzieć z linijką. Galima pasakyti, kad su liniuote. I prorok Zachariasz pyta go, Ir pranašas Zacharijas jo klausė, co robisz, gdzie idziesz? ką darai, kur eini? On mówi, idę zmierzyć Jerozolimę. Jis sako, einu matuoti Jeruzalę. Tyle, tu 20. Čia tiek. Aha. I wszystko mierzy. Ir viską matuoja. Po co mierzymy jakieś wnętrze? Kodėl mes matuojame kažką iš vidaus? Dzisiaj nie używamy linijki fizycznej, Šiandien fiziškai nenaudojame liniuotės, tylko liczymy telefony. bet tai skaičiuojame telefonu. Ale po co? Bet kodėl? No, na przykład mierzymy ścianę, Pavyzdžiui, matuojame sieną, żeby wiedzieć, jaki obraz się zmieści. kad žinotume, koks tilps paveikslas. Mierzymy podłogę, Matuojame grindis, żeby wiedzieć, jaki kupić dywan. kad žinoti, kokį nupirkti kilimą. To jest zapowiedź odnawiania. Tai yra atnaujinimo pažadas. Szykujemy jakiś remont. Ruošiamės remontui I dokładnie o to chodzi. ir būtent apie tai eina kalba. Ktoś mierzy Jerozolimę Kažkas matuoja Jeruzalę i to jest zapowiedź odnowy. ir tai yra atnaujinimo pažadas. Niektórzy mówią, że ten człowiek, który mierzy, Kai kas sako, kad tas žmogus, kuris matuoja, jest zapowiedzią już Pana Jezusa, jau yra tarsi pažadas, kad ateis Jėzus, który przyszedł na ten świat, kuris żeby go odnowić. atėjo į šį pasaulį, kad jį atnaujintų.
Ale można by pomyśleć, Bet galima pagalvoti, bo Jerozolima to jeszcze nie jest skończony remont. nes Jeruzalė tai dar nepabaigtas remontas. Jeszcze jest sporo do zrobienia. Dar yra daug ką padaryti. Więc jeśli ktoś to mierzy, Taigi, jeigu kažkas tai matuoja, tak jakbym ja mierzył tu ścianę, taip kaip tarsi aš čia matuočiau sienas, to co można zrozumieć? tai ką galime suprasti? No, liczy ile kupić farby. Skaičiuoja, kiek nupirkti dažų. Czyli odnowa oznacza, że będzie tak samo. Tai yra atnaujinimas reiškia, kad bus tas pats. Będzie tak jak kiedyś. Bus taip kaip kažkada. To nieźle. Tai neblogai. Ale tu się pojawia ciekawy głos. Bet čia atsiranda įdomus balsas. Jeden anioł mówi do drugiego. Vienas angelas sako kitam. Powiedz Zachariaszowi, Pasakyk Zacharijui, żeby nie myślał, że wszystko będzie tak jak kiedyś. kad negalvotų, jog bus taip kaip kažkada. Będzie lepiej. Bus geriau. Kiedy Bóg coś odnawia, Kada Dievas kažką atnaujina, to nigdy nie wraca do tego, co było kiedyś. tai niekada negrįžta prie to, kas buvo kažkada. Zawsze zmienia, żeby było lepiej, Visada keičia, kad būtų geriau, żeby było więcej. kad būtų daugiau. Boga nie interesuje to, co było wtedy. Dievui nerūpi, kas buvo tada. Jego interesuje to, co jest dzisiaj. Jį domina tai, kas vyksta šiandien. I kiedy daje ci łaskę, Ir kuomet duoda tau malonę, to nie interesuje go, ile było wtedy. tai jį nedomina, kas buvo tada. On mówi, daję ci dzisiaj tyle, Jis sako, aš duodu tau šiandien tiek, że wystarczy dla ciebie i dla innych. kad pakaks ir tau, ir kitiem. Bóg zawsze daje więcej, niż widzimy czy rozumiemy. Dievas visada duoda daugiau, negu mes matome ar suprantame. Więc anioł mówi, Taigi angelas sako, Jerozolima będzie bez murów, Jeruzalė bus be sienų, bo tak będzie wielu ludzi i zwierząt. nes tiek daug bus žmonių ir žvėrių. Jeśli postawimy mury, Jeigu pastatysime sienas, to wszyscy się nie zmieszczą. tai visi nesutilps. No dobrze, ale miasto bez murów Na gerai, bet miestas be sienų, to jest miasto bez obrony. tai miestas be apsaugos. Tak jakby teraz wycofać wszystkich żołnierzy Jeigu dabar pašalinti visus kareivius z granicy z Białorusią. nuo sienos su Baltarusija, Nie najlepszy pomysł. negeriausia idėja. Nie będzie obrony. Nebus apsaugos. Więc jak to Jerozolima bez murów? Tai kaipgi Jeruzalė be sienos. I Pan Bóg dodaje, Ir Dievas prideda, ja będę murem z ognia. aš būsiu siena iš ugnies. Ugnies siena. To nie jest tylko dobra zapowiedź. Tai nėra tik tai geras pažadas. To jest przypomnienie tego, co Bóg już robił. Tai yra priminimas to, ką Dievas jau darė. Kiedy Izraelici wychodzili z Egiptu, Kuomet Izraelitai išėjo iš Egipto, pamiętamy, że gonili ich Egipcjanie. atsimenate, kad juos vijosi egiptiečiai. W tamtym momencie Tame momente wojsko egipskie było najmocniejsze na świecie. egiptiečių kariai buvo patys stipriausi, kariuomenė buvo pati stipriausia Nie było lepszych Egipte. żołnierzy. Nebuvo geresnių kareivių. I ta armia goni Izraelitów. Ir ta armija varo izraelitus. Czyli naród, który był ponad 400 lat w niewoli, Tai yra tauta, kuri virš 400 metų buvo nelaisvėje, nie umieją walczyć, nemoka kovoti. nie brali udziału w bitwie, Jie nedalyvavo mūšiuose, niosą ze sobą dzieci. neša su savim vaikus. Jaka to bitwa? Koks tai mūšis? Więc Pan Bóg jest słupem z ognia Taigi Dievas yra ugnies stulpas pomiędzy jednymi a drugimi. tarp vienų ir kitų. I wyraźnie jest napisane, Ir aiškiai yra parašyta, że Egipcjanie nie zbliżyli się do Izraelitów, kad egiptiečiai nepriartėjo prie izraelitų, bo pomiędzy nimi był Bóg. nes tarp jų buvo Dievas, Był ten ogień. buvo ta ugnis. I Bóg to zapowiada. Ir Dievas tai pažada. Będę murem z ognia Būsiu ugnies siena wokół ciebie. aplink tave. Co to wszystko znaczy? Ką visą tai reiškia? Że działanie Pana Boga Kad Dievo veikimas zawsze jest większe niż nasz strach. visada yra didesnis negu mūsų baimė.
nawet jest większe niż nasze wyobrażenia. netgi yra didesnis negu mūsų vaizduotė. To mierzenie Jerozolimy Tas Jeruzalės matavimas to może być troszkę przypomnienie, że my opieramy nasze rozumienie gali priminti mums, kad mes šiek tiek remiamės savo supratimu, tego, co robi Bóg, tai, ką daro Dievas, na podstawie mierzenia. remdamiesi matavimais. Bóg zrobił tyle i Dievas tyle. padarė tiek, Ale tu jest powiedziane, nie, będzie coś więcej. bet čia yra pasakyta, ne, bus kažkas daugiau. Jest więcej niż to, co rozumiem czy zmierzę. Yra daugiau negu tai, ką aš suprantu ar pamatuoju. I kończy się to czytanie dzisiejsze. Ir šios dienos skaitinys baigėsi tuo, Ciesz się, Jerozolimo, džiaukis Jeruzalė, bo już idę do Ciebie nes jau einu pas tave i zamieszkam w tym miejscu. ir apsigyvensiu šioje vietoje. Bóg potwierdza, że wraca do Ciebie. Dievas patvirtina, kad grįžta pas tave. Ale jesteśmy zaproszeni do tego, Bet esame kviečiami tam, żeby ciągle na nowo zmieniać myślenie. kad nuolat naujai pakeisti mąstymą. Że to, co widzimy, nie jest wszystkim, co się dzieje. Kad tai, ką mes matome, nėra viskuo, kas vyksta. To, co umiemy zmierzyć, nie jest całym działaniem Boga. Tai, ką mes mokame pamatuoti, tai nėra visa Dievo veikla. To, czego doświadczasz, nie Tej- jest całą Jego łaską. Kad tu patiri, tai nėra visa Dievo malonė. I widzimy to też w Ewangelii. Ir tai matome Evangelijoje. Wszyscy byli pełni podziwu Visi stebėjosi dla wszystkich czynów Jezusa. dėl visų Jėzaus veiklų. I oni mówią, jak pięknie uzdrawiasz. Ir jie sako, kaip tu gražiai išgydai. Dziękujemy, że dajesz nam chleb do sytości. Dėkojame, kad tu duodi sočiai prisivalgyti duonos. Matka tego młodzieńca z miasteczka Nain To jaunuolio iš Naimo motina mówi, dziękuję, że wskrzesiłeś mojego jedynego syna. sako, dėkoju, kad prikėlė mano vienintelį sūnų. Więc wszyscy są pełni podziwu. Taigi visi labai stebisi. I Jezus zamiast się z tego cieszyć, Ir Jėzus vietoj to, kad džiaugtųsi, mówi, weźcie to sobie do serca, sako, paimkite savo į širdį, że ja będę zabity. kad aš būsiu užmuštas. O, to bardzo radosna nowina. Labai džiaugsminga naujiena, Bo co my słyszymy? nes ką mes girdime, Już nie będzie uzdrowień, jau nebus išgydymo, nie będzie chleba za darmo nebus veltui duonos i zmarli nie będą wskrzeszeni. ir mirusieji nebus prikeliami. Ale nie to mówi Jezus. Bet ne tai sako Jėzus. On nie jest takim ponurym człowiekiem, Jis nėra toks niūrus žmogus, który mówi, no po co się cieszyć? kuris sakytų, kam džiaugtis. I tak mnie zabiją. Ir taip mane užmuš. Lepiej płaczmy Geriau verkime i bądźmy smutni. ir būkime liūdni. Nie, on nie jest taki. Ne, jis nėra toks. On jest smutny, Jis yra liūdnas, ale nie mówi tego, żebyśmy się smucili. bet nesako to, kad mes liūdėtume. Pamiętamy, że Jezus nawet zapłakał nad Jerozolimą. Atsimenate, kad Jėzus netgi verkė dėl Jeruzalės. Ale co to znaczy, że będzie wydany w ręce ludzi? Bet ką tai reiškia, kad jis bus atiduotas į žmonių rankas? To jest działanie Jezusa, Tai yra Jėzaus veikimas, Jego zgoda na śmierć. jo sutikimas mirčiai. Ważniejsze niż uzdrowienia, Svarbesnis negu išgydymai. rozmnożenie chleba czy wskrzeszenie. Duonos padauginimas ar prikėlimai iš numirusių. To jest wielkie dzieło Jezusa. Tai yra didelis Jėzaus darbas. Tyle, że jeszcze się nie nauczyliśmy cieszyć nim. Tik tiek, kad mes neišmokame džiaugtis juo. Jesteśmy pełni podziwu dla Jego działania, Esame susižavėję jo veikimu, kiedy je rozumiemy. kada jį suprantame. Dzięki Ci, Panie, że nie spóźniłem się na pociąg. Dėkoju to viešpatė, kad suspėjau į traukinį. Widzę, że mi błogosławisz, bo znalazłem dokumenty. Matau, kad mane laimini, nes suradau dokumentus. Dziękuję, że dałeś zdrowie mojej siostrze. Dėkoju, kad davei sveikatą mano seseriai. To jest wszystko super. Viskas yra puiku, Ale śmierć Jezusa bet Jėzaus mirtis jest działaniem, które jest większe niż to wszystko. yra veikla didesnė negu visa tai. I gdybyśmy zrobili ankietę, Ir jeigu mes išplatintume anketą, pytając przed śmiercią Jezusa, klausdami prieš Jėzaus mirtį, czy byłoby dobre, żeby Jezus był zabity?
Ar būtų gerai, kad Jėzus būtų užmuštas? To nikt by nie napisał tak. Tai niekas neparašytų taip. Wszyscy byśmy powiedzieli, nie no, to jest absurd. Visi pasakytume, ne, tai yra absurdas. Słyszeliście z pewnością o zamordowaniu tego amerykańskiego apologety, Tikriausiai girdėjote apie tą žmogžudystę amerikiečių apologeto, który się nazywa Charlie Kirk. kuris vadinasi Charles Kirk. Miał niesamowity dar tłumaczenia Jisai turėjo labai ypatingą dovaną tego, co robi Bóg. aiškinimo to, ką daro Dievas. Bywał czasami ostry, Kartais būdavo aštrus, bardzo stanowczy, labai tvirtai ale to jest potrzebne. kalbėdavo, bet tai yra reikalinga. I został zastrzelony Ir buvo nušautas w czasie, kiedy głosił. tuo metu, kai skelbė. I możemy pytać, Ir galime klausti, jaki jest sens w jego śmierci? kokia yra jo mirties prasme, Dlaczego Bóg do tego dopuścił? kodėl Dievas šitą leido. Już pomijamy cierpienie jego żony Jau nekalbame apie jo žmonos kančią i dwójki malutkich ir dzieci, dviejų mažų vaikų, które jeszcze nie rozumieją, co się stało. kurie dar nesupranta, kas įvyko. Ale pytam, dlaczego Bóg pozwolił, Bet klausiu, kodėl Dievas leido, żeby człowiek, który z taką mocą głosił Ewangelię, kuris su tokia gale skelbė Evangeliją, został zabity na oczach setek studentów. buvo nužudytas šimtų studentų akivaizdoje. Bo on był znakiem przede wszystkim dla ludzi młodych, Nes jis buvo ženklas visų pirma jauniem žmonėm, którzy słuchając go, kurie jį klausydami przestawali się wstydzić, że są chrześcijanami. nustojo gėdintis, kad yra krikščionimis. On im dawał konkretne argumenty do ręki. Jisai duodavo jiems konkretus argumentus jiem į rankas. Jak tłumaczyć sobie i innym Kaip aiškinti savo ir kitiems to, co robi Bóg? tai, ką daro Dievas. Dlaczego Bóg pozwolił, żeby taki człowiek został zabity? Kodėl Dievas leido, kad toks žmogus būtų užmuštas? Nie mam pojęcia. Nesuprantu, Ja bym tak nie zrobił. kaip tai padarė. Ja, gdybym był Bogiem, Aš taip nepadaryčiau. Aš, jeigu būčiau Dievu, to dałbym temu człowiekowi masę zdrowia, tai suteikčiau jam daugybę sveikatos, dużo sił, daug jėgų, łaskę Ducha Świętego. šventosios dvasios malonę. Niech mówi jak najwięcej, Tegu kalba kuo daugiau, a Bóg nie. o Dievas ne. A Bóg mówi, proszę, można go zastrzelić. O Dievas sako, prašau, galima jį nušauti. Bez sensu. Be prasmės, Ale równie bez sensu wygląda śmierć Jezusa. bet lygiai beprasmiškai atrodo Jėzaus mirtis. A nawet trochę gorzej, O netgi truputį blogiau, bo Charlie Kirk to jest tylko człowiek, nes Charles Kirk tai yra tik žmogus, a Jezus jest kimś więcej. o Jėzus yra kažkas daugiau. A jednak Ojciec dopuścił, żeby Jezus został zabity. Tačiau tėvas leido, kad Jėzus būtų užmuštas. I dlatego mówi to w Ewangelii. Ir todėl sako tai Evangelijoje, Kiedy ludzie podziwiają piękne działanie Jezusa, kuomet žmonės žavisi Jėzaus veikimu. on mówi, musicie się nauczyć Jis sako, turite išmokti podziwiać moją śmierć. žavėtis mano mirtimi. Kiedy Jezus umiera, Kuomet Jėzus miršta, Bóg Ojciec jest jedyną osobą, Dievas Tėvas yra vienintelis asmuo, która widzi dobro w tym, co się dzieje. kuris mato gėrį tame, kas vyksta. Oczywiście to nie sztuka, kiedy jest się Bogiem. Aišku, tai nėra menas, kuomet esi Dievu. Pan Bóg widzi to, co było, to, co jest i to, co będzie. Dievas mato, kas buvo, kas yra ir kas bus. Ale chodzi mi o to, że Bet man eina kalba apie tai, my nie rozumiemy większości działania Boga. kad mes daugumos Dievo veiklų nesuprantame. Dlatego dostajemy przykład Jezusa, Todėl gauname Jėzaus pavyzdį, który mówi, ja to wszystko odbuduję. kuris sako, aš visą tai atnaujinsiu. Będzie to większe i piękniejsze niż Tai wcześniej. bus gražiau ir didingiau negu kas buvo anksčiau. Moja łaska idzie dalej. Mano malonė eina toliau. I jest nam dzisiaj trudno w to uwierzyć, Ir mums sunku šiandien to patikėti, kiedy cierpimy. kuomet kenčiame. Ale on mówi, wystarczy, że patrzysz na mnie. Bet jisai sako, pakanka to, kad žiūri į mane, Nie odchodź. nepasitrauk, Poczekaj. palauk, Ja cię przeprowadzę. aš tave pervesiu. Uczniowie też tego nie zrozumieli, Mokiniai taip pat to nesuprato, ale pozwolili się Jezusowi dalej prowadzić. bet leidosi, kad Jėzus juos vestų.
I na koniec wszystko było dla nich jasne. Ir pabaigoje jam viskas buvo aišku. Amen.